The Chin Post rak zoh tawntu nulepa hi kam dawt vialte hna nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nihin hi kanmah US lei cun April ni 27 zan lei a si i tutan cu AA nih Paletwa hi zeitindah lak an i timh, kan zeitindah chuh thai an kan timh timi kongkau kha kan theih kan hngalh tawk te kan hmuh ning kan ruah ning kha i hrawmnak kan van ngei hna lai i kan theih bantukin Paletwa cu Chin ramkulh Chinram chungah a ummi a si i asinain AA nih an lak tikah anmah nih ṭha tein uknak ser khawh le kalpi khawh kha an i zuam. A fawinak kan chim si ahcun atu dirhmun ahcun Paletwa cu AA nih an uk i AA nih an lak ti khawh a si. 2023 2023 November ni 33 ah khan Paletwa laknak operation kha an rak thawk i mah khan 2024 January ni 15 ah Paletwa cu kan lak dih cang ti khan AA nih khan official tein thanhnak an rak tuah. Paletwa ah hin Paletwa ah hin anmah ralkap sakhan a biapi ngaingaimi pakhat a ummi mah cucu Light Infantry Battalion hnit 2289 si 289 hnit sitku makhakha a ummi mah hihi Brigadier General simi Jimmy Sui nih makhakha a rak comment mi si. In an lak tiang ah khan Paletwa ah hin amah sac ralkap outpost silo sakhan fa tete kan ti lai cu mah pawl kha 24 24 reng lo 30 dengmang a um i mah kha pakhat hnu pakhat in AA nih an lak dih hnu ah a donghnak ah hika han light infantry battalion 289 kha donghnak bik ah khan an lak. Kha lio i kha lio comment rak petu Brigadier General Jimmy Sui zong kha AA nih khan an tlaih. I hriamnam tampi an rak lak i cuticun Paletwa cu a e kuttang ah khan a phaknak a si. Mah cucu a tlangpi in in an lak ning cang kha kan theih ciomi kha si ko. Le a tuanbia kan zoh si ahcun tuanbia tampi chim ning, hmuh ning, ṭial ning zong hi ai dang cio i tutan ah hin a fawi tutan ah hin zei ruangah thla AA nih Paletwa hi a duh? Zei ruangah thla AA nih Paletwa hi a duh i a lak? Cun ai lak thai lai maw? Lak thai a timh ko si ahcun zeiti phun in dah lak thai ai timh timi kha kan hmuh ning kan ruah ning te kha kan van chim ning sala i Paletwa hi a hlan ahcun Yakhan ram rak si a timi zong kha tampi an um. Anmah Yakhan lei zong nih khi kong a chimmi tampi an um. Cun Yakhan miphun a si theng lomi zong Yakhan lei ṭang deuh in ca ṭialmi zong kha tampi an um ve. Kanmah Chin lei in, Chin miphun lei, Lai miphun lei in Paletwa cu tuanbia hrimhrim in kan pipu chan in Chinram a si ko ti kha ṭha tein tuanbia sining a theimi hna nih an chimmi le an ṭialmi zong kha a um ve. Tampi kha a ummi cu chungah cun a dihlak in kan zoh kan rel kho lai lo i Chinmi Laimi nih kan bochanmi kan pa pakhat Dr. Lian Hmung Sakhong nih khan Paletwa kong he pehtlai in a chimmi video tawite kha kan van zoh ta hna lai i mah hnu ah cun kan duh kan hmuh ning kan theih ning tete kha chim khawh kha kan van i zuam ve lai. Hika kan pa Dr. Lian Hmung Sakhong nih van chimmi kha van ngai ta hmanh hna usih. ကျွန်တော်တို့အိုင်ဘူရတူမလေးလို့ပြောလို့ရတယ်။သမီးလေးလို့ပြောလို့ရတယ်။ဂျန်နဗီကလည်းညတိုင်းပါပေးတဲ့တွေ့လေကျေးဇူးတင်တယ်။ဂျန်နဗီကကျွန်တော်ရွာနဲ့ပလဲဝက်ကိုဆက်ဆက်ပေးတဲ့တန်တမန်တူဖြစ်ပါတယ်လို့။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ तू ကသူ့အဖေကကျွန်တော်ရဲ့တူလေးပါကျွန်တော်ရွာဒါပေမဲ့ပလဲဝက်မှာကျောင်းဆရာလုပ်ရင်းနဲ့ပေါ့လေ။ဟိုဘာခေါ်မလဲ။ခုပလဲဝက်တူတဝက်အိုင်ဘူတူတဝက်ဖြစ်နေတာ one ကွန်ပျူတာလို့တော့ကျွန်တော်ငယ်ငယ်တုန်းကလည်းပဲကျွန်တော်အမကအမရဲ့ယောက်ျားပလဲဝမှာမြို့နယ်ပညာရေးမှူးဖြစ်နေကြာကြီးတာဝန်ထမ်းဆောင်ခဲ့တယ်။အဲ့ဒီကာလတုန်းကကျွန်တော်နှစ်ခါလောက်ပလဲဝကိုရောက်ခဲ့ဘူးတယ်လို့ဆိုတော့အဲ့ဒီကတည်းကပလဲဝချီနေကိုကျွန်တော်သိတယ်။စစ်လေးလုံးအရေးတော်ပုံကြီးပေါ်လာတော့ကျွန်တော်တို့ဘာခေါ်မလဲ ချင်းအမျိုးသားဒီမိုကရေစီဖွဲ့ချုပ် CNLD ကို Salai Ramling Hmung တို့ Salai Ngaisak တို့နဲ့ ကျွန်တော်တို့အတူတကွထူထောင်တယ်။ အဲ့လိုထူထောင်တဲ့ချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံရေးဆွေးနွေးမှုတွေလုပ်ကြတော့ ကျွန်တော်ကတောင်ပိုင်းကိုတာဝန်ယူမယ်ဆိုပြီးတော့ အဲတောင်ပိုင်းကိုတာဝန်ယူခဲ့တယ်။ ဆိုတော့ပလဲဝကိုအဲ့ဒီကာလတုန်းကလည်းထပ်ရောက်တယ်။ ဟိုအခုအာအင်္ဂလိပ်နဲ့တင်းတော်မှာတင်းအုပ်ဆရာလုပ်နေတဲ့ဆရာတော်ဦးသိန်းတုတ်လေ၊ ဆရာသိန်းတုတ်နဲ့အတူကျွန်တော်သူ့စီမှာရောက်ပြီးတော့သူ့ကိုကျွန်တော်ကကျောင်းသားဘဝတုန်းကမိတ်ဆွေတယောက်ကိုမရမကအဲ့ဒီသူကနိုင်ငံရေးသမားလည်းမဟုတ်ဘူး၊ ပါလည်းမပါချင်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကိုအားနာလို့ချင်းမျိုးသားဒီမိုကရေစီဖွဲ့ချုပ်မှာသူလည်းပါဝင်ခဲ့ကြပါတယ်လို့။ ဆိုတော့အဲ့ဒီကာလတုန်းကတည်းကကျွန်တော်တို့ရောက်ခဲ့တယ်။ ပြီးတော့အာကိုလူတော်လှန်ရေးကာလဖြစ်လာတော့လည်းပဲ2009က2019လွန်ခဲ့တဲ့အာ2019တုန်းကကျွန်တော်အမေရိကကိုရောက်ခဲ့တယ်။ 3လတိတိအမေရိကမှာခရီးတွေလှည့်လည်ပြီးတော့ကျွန်တော်အာအာစီယုံကြီးတွေလုပ်ခဲ့တယ်။ ကျွန်တော်တို့ချင်းမျိုးသားတပ်ဦးရဲ့ဆောင်ရွက်မှုကိုလည်းကျွန်တော်တင်ပြဆွေးနွေးခဲ့တယ်လို့ အဲ့ဒီကာလတုန်းကငင်းချမ်းရေးဆောင်ရွက်တဲ့ကာလဖြစ်တယ်။ အာအစိုးရနဲ့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံရေးစကားပြောတဲ့ကာလဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့အဲ့ဒီကာလတုန်းကတော်တော်များများကဘာဖြစ်လို့ချင်းမျိုးသားတပ်ဦးအနေနဲ့ငင်းချမ်းရေးဆောင်ရွက်နေတဲ့ချိန်မှာအာဘာခေါ်မလဲတော်လှန်ရေးအတွက်ပြင်ဆင်မှုတွေနီးပေါင်းစုံနဲ့လုပ်ဖို့လိုတယ်လေလို့ပြောနေတယ်လေလို့ကျွန်တော်ကိုမေးခဲ့ကြတယ်။ အဲ့ဒီကာလတုန်းကလည်းပဲကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးဟာဘာခေါ်မလဲအာအနီးကပ်ရန်သူတွေရှိတယ်လို့ရန်သူတွေအမျိုးမျိုးရှိနေသေးတယ်။ ထို့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ပြင်ဆင်ဖို့လိုတယ်။ ထို့သဖြင့်ကျွန်တော်တို့ပလဲဝက်ကိုကာကွယ်ပေးဖို့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့လုပ်ဖို့လိုတယ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်အမေရိကန်ပြုတ်ခဲ့ပါတယ်။ ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပလဲဝက်ဆိုတာကျွန်တော်တို့ချင်းမျိုးသားတွေရဲ့တကယ့်နေမြေဖြစ်ခဲ့တယ်။ အမျိုးမျိုးသောအကြောင်းပြချက်တွေအမျိုးမျိုးသောဆွေးနွေးချက်တွေကျွန်တော်တို့ကြားနေရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ ဆိုတော့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့တချို့ကပလက်ဝနေကိုရခိုင်တောင်တန်းဒေသဆိုတဲ့နာမည်ကြောင့်ဟိုတုန်းကများရခိုင်လူမျိုးတို့ရဲ့နေပေအုပ်ချုပ်မှုနေပေမှာရုပ်ခဲ့မှုသလားဆိုတဲ့မေးခွန်းတွေရှိတယ်။ အဲတချို့ကလည်းအဲ့ဒါလိုပဲထင်နေကြတယ်။ ဆိုတော့ကျွန်တော်ကသမိုင်းကိုတင်ခဲ့တဲ့လူဆိုတော့သမိုင်းစုတော့နဲ့အဲ့ဒါကိုအမေရိကန်ပြန်ပြန်ပြီးတော့ဖြည့်ရှင်းခဲ့ပါတယ်။ အဲ့လိုဖြည့်ရှင်းတဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့သမိုင်းအထောက်ထားဆိုတာလိန်လေလုံလိန်လိန်လေလို့မရပါဘူး။ ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ညီနောင်တွေဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီကကျွန်တော်တို့စကားပြောဆိုတဲ့အခါမှာလူမျိုးတစ်မျိုးချင်းကြားမှာရန်လုပ်တဲ့စကားမုန်းတီးတဲ့စကားကျွန်တော်တို့ပြောမှာမဟုတ်ဘူး။ အာသမိုင်းကိုကျွန်တော်တို့ပြောရှာခြင်းပဲဖြစ်တယ်လို့အာစကားပလင်ခံခြင်းပါတယ်။ ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့သမိုင်းကိုပြောတဲ့နေရာမှာဟိုကျွန်တော်တို့ initial ဖြစ်တဲ့ဗမာလူမျိုးတွေနဲ့ရခိုင်လူမျိုးတွေမွန်လူမျိုးတွေကဟိုတုန်းကသူတို့ကအမျိုးသားနိုင်ငံတော်တွေစင်ဘီယန်တွေရှိခဲ့တဲ့လူမျိုးတွေဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့သူတို့အနေနဲ့သူတို့အနေနဲ့မိတ်ကိုတိတိကျကျသတ်မှတ်တဲ့လူမျိုးတွေလည်းဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့သူတို့သမိုင်းကိုအာလေးစားတန်ဖိုးထားသောအဖြစ်ကျွန်တော်တို့ပြောရမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဆိုတော့အဲ့ဒီသမိုင်းကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အင်္ဂလိပ်မြန်မာစစ်ပွဲမတိုင်ခင်မှာရခိုင်နဲ့ဗမာလူမျိုးတွေရခိုင်မြန်မာစစ်ပွဲဆိုတာရှိခဲ့တယ်။ ဆိုတော့ဘူးတော်မောင်ဝင်းလို့ခေါ်တဲ့ဘူးတော်ဖီလက်ထက်တုန်းက1984မှာ1984မှာမြန်မာနဲ့ရခိုင်တွေတိုက်ပွဲဖြစ်ခဲ့တယ်။အဲ့ဒီကာလတုန်းကမြန်မာ Hika zawn te kha a biapi ngaimi si. 1784 ah hei tuak ko law a rak rau tuk cang cu mu. Mirang le Kawl an rak i doh hlan ta ka si 1784 ah khan Yikhan le Kawl kha Kawl siangpahrang mah lio cun Yikhan cu Yikhan Naingaindaw tiin siangpahrang ṭha tein rak ngei cang mun zong siangpahrang rak ngei cang ṭha tein rak um cang i kha tikah Yikhan siangpahrang le atu i Burophia Kawl siangpahrang Burophia timi an chan ah khan an rak i do. Cucu 1784 si. A van chimmi kha ṭha tein van ngai hna usih law a dihlak si loin a biapitnak zawn tete kha ka van ka van chim fian pah te lai. မာတွေနိုင်လို့ရခိုင်လူမျိုးတွေရဲ့မင်းနေပြည်တော်မြို့ဦးကိုသူတို့တင်ပိုက်ခဲ့ပါတယ်1984မှာ။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီကတည်းက ရခိုင် မြန်မာနိုင်ငံတော်ဆိုတာ မြန်မာလူမျိုးတွေရဲ့ လက်အောက်ကို ကျရောက်ခဲ့တယ်။ နောက် သိပ်မကြာဘူး အင်္ဂလိပ်မြန်မာစစ်ပွဲ ဖြစ်လာတယ်။ အင်္ဂလိပ်မြန်မာစစ်ပွဲ ဖြစ်လာတော့ အင်္ဂလိပ်တွေက မြန်မာတွေကို နိုင်ခဲ့တယ်။ အဲ့လိုနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့် မြန်မာတွေရဲ့ ပိုင်နက်နယ်နိမိတ်နှစ်ခုကို ရခိုင် မြန်မာမင်းတွေက အင်္ဂလိပ်ကို ပေးခဲ့တယ်။ အဲ့ဒါ ရန်တပူစာချုပ်အရ ပေးခဲ့တာ ဖြစ်ပါတယ်။ ရန်တပူစာချုပ်အရ ပေးခဲ့တာ ဖြစ်တယ်။ 1784 an rak i do i Kawl siangpahrang nih a tei caah Kawl siangpahrang nih a tei caah khan Yakhan kha Yakhan ram cu Kawl Kawl nih kha an lak. Kawl an hmunhma an ram zong kha Kawl Kawlram ah anmah Kawlram ah khan a cang. I cu a rauh hlan cu hnu a van rauh hlan ah khan vei ah Kawl le Mirang dohnak kha hong chuak i Kawl Mirang nih khan Kawl kha a tei caah mate khan Kawl nih khan Kawl nih khan amah Kawlram a rak uk ciami Kawlram le a lakmi Yakhan ram kha cu Mirang sinah a pek. Cucu a peknak cu Yantapu sachoh Yantapu biakamnak hnatlaknak timi Yantapu khua ah an rak tuahmi hnatlaknak ning khan Kawl nih khan amah a rak ukmi Kawlram le a lakmi Yakhan kha Mirang sinah a pek timi kha hika an van chimmi a van chimmi kha si. ဆိုတော့ အဲ့ဒီရန်တပူစာချုပ်က နယ်နိမိတ်တွေ အတိအကျရှိတယ်။ အဲကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ အခိုင်အမာကြည့်လို့ရတဲ့ စာချုပ်စာတမ်းဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီစာချုပ်ကို ကြည့်မယ်ဆိုရင် ရခိုင်မင်းတွေပိုင်တဲ့နယ်မြေအားလုံးက အင်္ဂလိပ်လက်ထက်ကို အဲ့ဒီကာလက ကျရောက်ခဲ့တယ်။ အဲ့လိုကျရောက်ခဲ့တဲ့က ပလက်ဝပါသလားဆိုရင် လုံးဝ လုံးဝမပါခဲ့ပါဘူး။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ Mah khakha a biapi ngaimi si i a ruang cu kha lio ah Yakhan cu siangpahrang in ṭha tein rak uk cang, Kawl zong an rak uk cang tikah an ram kha ṭha tein ramri hmunhma ṭha tein fiang tein an rak ngei dih cang. Mah lawng si lo Yantapu sachoh Yantapu hnatlaknak hnatlaknak zong kha biakam biahrennak zong kha ṭha tein zoh khawh ṭhan a si i cu ning cun Yakhan ram dihlak kha vai siangpahrang siang Kawl siangpahrang nih khan Mirang sinah a rak pek. Yakhan ram dihlak a rak pek ti cu mu. Le mah ahcun mah an rak pekmi ahcun Palewa hi ai tel maw tel lo timi kha a van chim lai. ပလက်ဝက မြေတောအခါမှ ရခိုင်မင်းတို့ပိုင်တဲ့နယ်မြေဖြစ်မှာ တခါမှမရှိဘူး။ ကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးတွေပိုင်တဲ့နယ်မြေဖြစ်တယ်။ ချင်းပြည်ဖြစ်တယ်။ ချင်းရမ်းဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီတွေ့ကြောင့် ကျွန်တော်တို့ အဲ့ဒီရန်တပူစာချုပ်အရ ပလက်ဝအင်္ဂလိပ်လက်ထဲမကျဘူး။ Okay. Mah khakha biapi tak mi si. Tampi nih cun Palewa hi Palewa hin Arakan Hill Tract tiah Mirang an rak lio ah khan an rak lio Arakan Hill Tract tiah khan min an rak pek caah khan Yakhan siangpahrang nih a rak ukmi ram Yakhan ram a rak si ti khan tampi nih an ruah. Asinain mah Yantapu sa choh ning khan Kawl siangpahrang nih a ukmi Yakhan ram le amah ukmi ram kha Mirang kut a pek tikah Palewa kha ai tel lo. Zei ruang dah ti cun Palewa kha Yakhan siangpahrang nih an rak uk bal lo caah a si. Rak uk hna sehlaw Kawl nih hi Yantapu sa choh Yantapu hnatlaknak ning in siang Mirang an pekmi ah khan Palewa hi ai tel ding kha si. Sinain ai tel lo zei ruang dah Palewa cu Yakhan siangpahrang an rak uk balmi ram a si lo ti kha a van chimfian mi si. A ṭha ngai, ṭha taktak hi chinchiah a tlak tak si. အဲ့ဒီနောက်ပိုင်း နှစ်ပေါင်း 100 လောက်ကြာမှပဲ အင်္ဂလိပ်လူမျိုးတွေက စစ်ဆင်ရေး သီးသန့်စစ်ဆင်ရေးတစ်ခုကို ဆင်နွှဲပြီးတော့ ဟိုရခိုင် ဟိုဘာခေါ်မလဲ ကလတာမီယူတချို့ပေါ့လေ ဟိုရခိုင်ပြည်ကနေပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်ကလေးမြို့ကို လာပြီးတော့ တိုက်ခိုက်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒါလိုလာတိုက်ခိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ဒီစစ်ဆင်ရေးကို သူတို့က ရခိုင်ပြည်ကနေ တစ်ဆက်တစ်ဆက်ဆောင်ရွက်တဲ့အတွက်ကြောင့် ရခိုင်တောင်တန်းဒေသ Arakan Hill Tract ဆိုတဲ့နာမည်ကို အင်္ဂလိပ်တွေပေးခဲ့တဲ့နာမည်ဖြစ်ပါတယ်။ Mah zong khoi chin chiat lak ngai si. Zei ruang thla Arakan Hill Tract ti an rak ti kan ti siah cun Yantapu hnatlaknak ningin Kawl siangpahrang nih Yakhan cu Mirang kut a pek cang tikah khan Yakhan ram ah khan vai ah hmunhma Mirang ralkap pawl kha hmunhma an rak khuar i mah cu Yakhan ram in kan atu i Chinram hmun cheukhat kha kahdohnak an rak tuah. Sisini te operation kha an rak tuah i mah kha amah Yakhan ram an tuahmi si caah khan Arakan Hill Tract ti kha an rak tinak kha si ko e thil pipa kha um lo si lo van fiantermi kha mu i chinchiah i chinchiah tuah hna usih. ဆိုတော့ အဲ့ဒီစစ်ဆင်ရေးက ပလက်ဝကို တရားဝင် တရားဝင် အင်္ဂလိပ်လက်ထဲ သွတ်သွင်းနိုင်ခဲ့တာ 1905 ခုနှစ်မှာပဲဖြစ်တယ်။ ရန်သူပူစာချုပ်ချုပ်ဆိုပြီးနှစ်ပေါင်း100ကြာမှပဲပလဲဝကိုအင်္ဂလိပ်တွေကသိမ်းပိုက်နိုင်ခဲ့တာ Kha tua ko lo Yanpun hnatlaknak an tuah khawh hnu kum 100 a rauh hnu 1995 lawng ah khan 1995 lawng ah Palawa cu Mirang kut ah a phan. Mirang nih an lak khawh ti. Kum tampi ai thlau, kum tampi ai thlau te. Mah hnu lawng ah khan Mirang nih a dang tein an kah i a dang tein Palawa kha an lak mi si ti kha a van fianter mi si. အဲ့ဒီတွေ့ကြောင့်ဒီသမိုင်းထုတ်ထားတွေကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အဲပလဲဝဆိုတာအဲ့ဒါဘာမှမေခွင့်မေးစရာမရှိတဲ့အကြောင်းအရာတစ်ခုဖြစ်တယ်။အဲ့ဒါမသိတဲ့လူတွေလူငယ်တွေအတွက်ဗဟုသုတရှိအောင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့အကြောင်းကိုပြောချင်တယ်လို့ပြီးတော့ဒုတိယအနေနဲ့တချို့တွေကပြောတယ်ဟိုအင်္ဂလိပ်တွေတိမ့်ပိုက်တုန်းက Chin Hill Regulation ထဲမှာဘာဖြစ်လို့ပလဲဝမပါခဲ့တယ်လဲဆိုတော့အင်္ဂလိပ်တွေကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်ကိုစပြီးတော့တိုက်ခဲသိမ်းပိုက်တုန်းကချင်းပြည်အားလုံးကိုတို့မသိမ်းနိုင်ပါဘူး။ချင်းပြည်အားလုံးကိုတို့မသိမ်းနိုင်ဘူး။မသိမ်းနိုင်တဲ့အတွက်တို့သိမ်းနိုင်တဲ့ဒေသဒေသကိုပဲကျွန်တော်တို့ချင်း Hill Regulation ထဲမှာထည့်ခဲ့တာဖြစ်တယ်။ဆိုတော့တခြားချင်းပြည်နယ်ရဲ့တခြားစိတ်ပိုင်းတွေကို1896မှာတို့သိမ်းပိုက်ပြီးတော့ချင်း Hill Regulation ရနေနိမိတ်တတ်မှတ်ပေးတယ်။အဲ့ဒီကာလတုန်းကဗြိတိရှတွေကလည်းပလဲဝကိုမသိမ်းနိုင်သေးဘူး။ဆိုတော့ချင်း Hill Mah zawn te zong kha biapi ngai. Cuti si cu ruangah thla Chin Hill Regulation 1869 an rak tuahmi Chin Hill Regulation ah khan zeiruang thla Palewa kha ai tel lo ai tel lo timi kha biahalnak a um ṭhan ti si i mah kha ai tel lonak a ruang cu Chin Hill Regulation 1969 lawng an rak tuahmi si i Palewa cu 1905 lawng ah Mirang an lakmi si. Chin Hill Regulation an tuah lio ah khan Chinram pumpi dihlak kha an rak lak kho dih rih lo. An lak khawhmi hmunhma vial kha uknak caah Chin Hill Regulation timi kha an rak sermi si ti. Regulation ကို1896မှာပြဋ္ဌာန်းတဲ့ချိန်မှာပလဲဝကမပါသေးတဲ့အတွက်အဲ့ဒီထဲမှာပလဲဝမပါတာပဲဖြစ်တယ်။ဆိုတော့သူတို့နှုတ်ပိုင်း Sorry, tunai a kum kha ka van chim palh e. 1969 timi 1996, 96 tu salam. ချင်း Hill Regulation ပြဋ္ဌာန်းပြီးတဲ့နောက်ပိုင်း10နှစ်နီးပါးကြာမှ1905မှခုနှစ်ကြာမှသိမ်းပိုက်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါလေးတွေကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒီသမိုင်းလေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ကလူငယ်တွေဒီမှာကျွန်တော်တို့နားထောင်တဲ့လူငယ်တွေကလည်းအဲ့ဒါလေးကိုဖတ်ထားပြီးတော့ဒါကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အသေးနှလုံးဖြစ်တယ်ပလဲဝါဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပိုင်တဲ့နေနိမိတ်ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေနေထိုင်တဲ့ဒေသဖြစ်တယ်ငါတို့နေမြေကိုဘေသုံးခါမှမီဒီလူမျိုးလေးထဲမှာအကြမခံဘူးကျွန်တော်တို့အသက်နဲ့ကောက်ွယ်ရမယ်ကိုလူမျိုးကိုညီကြီးညီအာမောင်နှမတွေဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒုက္ခရောက်နေတဲ့ခါမှာအတူတကွခံစားရမယ်ဒုက္ခရောက်တဲ့ခါမှာအတူတကွခံစားရမယ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ဖို့လိုပါတယ်လို့ A van chimmi cu a tawite nain a fiang taktak. Palawa cu Chinram a sinak kha fiang tein a van langhter i katakan thil sining cu a hong um i a hnu ah khan kan Chinram kha Chinram kha Kawlram zalennak van hmuh lai hrawnghrang hrawnghrang khan Chinram kha Chin Chin Special Division hei ti bantuk khan rak ser kha a rak si i Kawlram phunghrampi ah khan mu. Mah kha phun chim ning le ṭial ning hi tampi ai dang cio i kha lio Palawa hi vei ah 1900 le Kawlram phunghrampi 1947 i phunghrampi Buchawng San a rak tuahmi ning ah hin ngaingai kan ti si Palawa hi Palawa i a ummi mipi hna duhning le hnatlak ning tein Chinram timi ah khan phunghrampi ah khan a rak talh chih si, a rak fehter chin si. Mah hlan ah khan Zakhan ram zong si lo, Chinram a si. Sinain khat Kawlram i zalonnak a van hmuh hnu 1947 i Bucho Aung San beinak an rak tuahmi phunghrampi ah khan mah khakha Palawa hi Chin ah khan i telh ding khan mipi duhnak in khan rak tuah rak khumh kha a si i cuticun 1948 ah Kawlram kha zalennak a van hmuh hnu ah mah phunghrampi ning cun Palawa cu Chinram a si ti kha phunghrampi ning tein ṭha tein fiang tein van tanh le van chiah kha si. Le tuanbia kan timi cu an chim cio, khatlei nih an chim, khatlei nih an chim tikah zei hi dah a dik deuh, zei hi dah a dik lo deuh ti kha mipi tu nih khan a thleidan zia, a khiah zia kan thiam ding kha a biapi ngaingai mi si. Le tutan atu tu cu ahcun Paletwa cu khi hlan chan tein kan pipu chan hna tein Chinram a si ko, Yakhan ram a si lo timi kha hika Dr. Lian Hmung Sakhong nih khan fianternak a van tuahmi kha kan van i fiang cio cang lai i atu kha cu tlawmpal tete mah nih hmuh mah hmuh ning le ruah ning tete tu kha kan van chim cang lai. Si Paletwa ah hin thongkhat zakua le hleili sorry thong thonghnih thonghnih le hleili cozah nih milu cazin a rak lak ning ah khan Paletwa ah hin milu thong sawm thong sawm kua thong sawm kua le thong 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 sorry thong sawm kua le thong ruk leng thong sawm kua le thong sarih dengmang kha Paletwa ah hin um ti si i mah chungah khan Yakhan miphun hi 1.7 1.7 1.7 cu thong hlei sarih thong hlei sarih hrawng an um. A dang hi miphun dangdang tete an um pah miu hei ti bantuk miphun dang ten ha zong khan um ko nain a tam bik kha khuami khuami miphun an si ti kha kan theih kan hngalh ning si. Cun Paletwa cu kan theih bantukin Chinram ah hin khi nitlak lei nitlak lei bik ah a ummi si i Bangladesh Bangladesh he ramri an si, India he ramri an si, Kaladan tivapi kam ah a ummi an si tikah hin a biapi ngaingai. Chinram cu kan theih bantukin tlang lawng te si i Pinle ṭhuat paoh timi rili in hmundang ka dang chuahnak lam kan ngei lo. Mah cucu kan ngeihmi pakhat te cu Paletwa kha si. Paletwa a si caah hin a biapi ngaingaimi hmun a si i cu lawng cu a si lo. Thing man sung te tlor hei ti bantuk thing man sung pawl khi tampi a chuahnak hmunhma zong a si fawn. Le cucaah cun AA nih hin zeiruang thla Paletwa hi a duh timi kha atu cu kan chim lai. Kan chim lai i pakhatnak ah cun lungchung yi ah ti kha si mu lungchung yi ah lungchung yi caah kan lak an lak ti kha ruah khawh a si. A ruang cu Paletwa ah hin ralkap thazaang tampi an um hriamnam tampi an um i mah khakha an lak ta lo an thianh ta lo si ahcun anmah ah Yakhan ram caah khan a him lo ngaimi dirhmun kha si caah mah cucu lungchung yi aya in Paletwa an lak ti kha pakhatnak ah cun chim khawh a si. Pahnihnak ah chawhleh chawhrawlnak sipuayi aya in an lak. I kan theih cang bantuk Kaladan Kaladan simanking hi Kaladan multi multimodal transit project hi India nih US dollar million in million in zali le million sorry million 484 invest a tuahmi si tangka hram phumnak in mah Kaladan project pi kha a tuahmi si. Mah Kaladan project pi kha a dih khawh si ahcun ti vei in Bangladesh lei Bay of Bengal timi Bengal rilipi le atu India le Kawlram kha i pehtlaihnak kha ṭha tein ngeih khawh ding si i chawleh chawhrawlnak lam caah khan san a tlai tuk dingmi thil a si caah India nih tangka tampi dih in million zali le zanga dengmang dih in mah project pi kha a tuahmi si. Le mah project pi khi India ca zong a biapi ngaingaimi a si i Kawlram Paletwa a hleice Paletwa ca zong ah khan a biapi. Mah project pi India nih a tuah tikah khin Paletwa mipi zong khi an rak i lawm tuk a ruang cu mah project pi ruangah hin kan hmunhma kan ram kan khua a ṭhangcho lai rian tampi kan hmu lai ti kha an rak ruahmi si le Chinram ca zong hin ruahchannak a rak ngan ngaingaimi project nganpi a rak si i mah vialte kha tu cu e nih khan an control an lak viar cang tikah a pahnihnak ah cun chawleh chawhrawlnak mit in AA hi an lak. AA nih hin Paletwa an lak ti kha a pahnihnak ah cun chim khawh le hmuh khawh si. Cun a pathumnak ah zei ruang thla ti a si ahcun kanmah ram si kan lak ṭhan lai timi ruahnak. Kanmah ram si kan lak ṭhan lai ti kha anmah nih cun ṭha tein ṭha tein khi zei kan ti official tein Paletwa hi Yakhan ram si caah kan lak ṭhan lai ti cu chimnak le thanhnak cu an nei lo nain a hmunhma ummi Paletwa peng a ummi tampi nih khin an chim tawn ko. Hi kan kan ram si, kan hmunhma si, hiti bantuk hi mu an chim pengmi khi a kan theih kan theihmi si. Thong hnih le pakul lio ah khan AA nih cathanh an rak chuahmi pakhat chungah Paletwa cu kan ram a si ti bantuk khan cathanh an rak chuah balmi um. Mah cucu kha lio CNLD le amah a KAPP ne Paletwa i lei i zatlang phu pakhat nih khan duhlonak kha cathanh rak chuah ve na. Ai khat ah khan anmah nih cun ṭha tein atu bantuk i khi mipi sinah theih te khan Paletwa hi Yakhan ram si kan lak ṭhan lai Yakhan ram ah kan canter ṭhan lai ti kha an chimmi le an thetmi cu um lo nain an thinlung chungah khin Paletwa hi cu kan lak ṭhan lai kan ram rak si kan pupa chan in kan ram rak si ca kan lak ṭhan lai timi ruahnak khi cu an ngei hrimhrim timi khi an cawlcangh ning ah khin fiang tein hmuh khawh le theih khawh si. Cucaah cun Paletwa hi Yakhan AA nih hin lak ṭhan an duh. An ram ah telh an duh. An ram ah telh an duh. Le cucu an lak khawhnak ding caah cun zeitindah an tuah lai ti kha tutan cu ka va chim dingmi kha si lai. Zeitindah an tuah lai ti kha a biapi ngaingai. Atu hi kan theih bantukin Paletwa cu AA nih an lak i an uk cang, uknak an ser. Le mah hihi amah nih cun Ṭawlhai nih kal ah dothlennak chung lawngah dothlennak chung ca lawng si ko a si ko ti kha anmah nih khan cun an chim tawnmi si. Mipi theih an chim tawnmi si i dothlennak hnu tu ah hin Paletwa ha zeitindah kan tuah lai? Chinram ah kan chiah ṭhan lai maw? Asiloah Chinram hi Paletwa hi kan chuahtak lai maw ti bantuk kha anmah nih hin biafiang an chimmi pakhat hmanh um lo. Amah belte cu hi Paletwa kong he interview i bia an halnak an chim tawnmi ah khan Paletwa cu dothlennak ṭawlhai kala si ruangah khan lungchung ia in kan lak i kan uk chungmi kha si ko ti kha an hei chim tawn. Hi cucu a pahnihnak a pakhatnak te step one si. Step one si. Atu hi tihin tahchunnak ah AA hi kha si ahcun Paletwa han chuak cang u hna usih law an chuak duh lai lo ti cu a fiang. Paletwa an hmunhma fek te an khuar cang i hmailei pi zong ah khuar an tim i mah cucu tu dothlennak kha va dih seh law dothlennak kha a dih tikah kha chuak cang u tiah khan an chuak duh lai kha zumh si lo. Le AA nih hin zeitindah khu an khan ti si ahcun hei tuak u law a zeidang an tuahmi le an veimi vialte khi cu va um ko seh. AA nih zeitindah khu an khan kan ti si ahcun Bangladesh lei a ummi Yakhan miphun le anmah Yakhan ram i ummi Yakhan miphun tampi tu Paletwa ah an luhter hna ti cu hopoh nih kan theih dihmi si. An luhter mah hnu zongah an luhter chuah an, an luhter thluahmah ko lai ti kha a fiang. Le nizan i atu ah global global Comi Organization i an chairman Pu Ra kha interview ka tuah khan a chim ko kha. Dothlennak a chuah hlan ahcun Paletwa ah Yakhan miphun cu 1.7 thong 17 hrawng lawng an ummi atu ahcun thong 40 thong 50 dengmang an si cang ti. Hi atu AA nih Paletwa an uknak cu a sau rih lo cu kum hnih hmanh tling rih lo. Cu chung cu minung tampi kha minung tampi kha Paletwa chungah khan hmunhma an khuarter cang hna. Mah nu pinlei ah hin zeizat than lut rih lai. Le atu cu Paletwa i miphun tampi cu minung tampi cu Mizoram an zam, Malaysia lei ah an kal, an zor. Cu lio ahcun Yakhan miphun a hong lut thluahmah. An hung thluahmah i dothlennak a dih tikah zeidah a cang lai ti si ahcun Paletwa hi Chinram ah ma um nan duh, Yakhan ram ah ma um nan duh timi mipi duhnak mipi duhnak lak kha um te hrim lai. Cucu um lo ngah lo tu dothlennak va dih seh law Chin miphun nih hin Chinmi nih hin Paletwa cu Yakhan ram ah tal cu kan duh lai lo a fiang. Yakhan nih le AA nih le chuahtak an duh ve lai lo a fiang. Cu tikah hriamnam in maw kan i doh lai cu siloah kan i doh lai lo biaruahnak in dah kan kal lai. A fiang lo. Hriamnam vai doh len zong khi vum hmanh sehlaw a donghnak hi a a hnu kharnak cu zeidah zeidah si lai kan ti si ahcun Paletwa peng chung i ummi mipi hna duhning le ruahning le hmuhning kha si ko. Cu tikah mipi duhning kha lak si cang lai. Tahchunhnak ah Kawlram pumpi hi teinak va hmu usih law cozah thar va dir sehlaw cu cozah thar tang ah cun Paletwa peng mipi duhnak kha van lak a si cang lai i kha tikah Yakhan ram Yakhan miphun kha tampi an hong luh cang caah khan cu mipi duhnak lak a si tikah cun tam deuh nih khan Yakhan ram ah um kan duh Yakhan ram ah telh kan duh an ti sual si ahcun zeihmanh kan ti khawhmi kham ti lo. Kan ti khawhmi um ti lo. Hriamnam in doh kha cu i tuk i doh kha cu va um rih sehlaw atu ah hin ka theih ka chim cang bantuk AA nih Yakhan miphun Paletwa chungah tampi an luhter thluahmah hna i mah cucu zei ruang an luhter hna ti si ahcun nihin ca lawng si lo annih an tuak mi cu khi hmailei ah dothlennak a dih tikah Paletwa peng mipi duhnak lak khi um te sehlaw cu tikah cun mipi duhnak ning tein duhning tein Paletwa hi Yakhan ram ah a can khawh um khawh nak hnga ding caah khan tu te hin minung hi milu hi kan kan karh a hau minung kan tam hau ti kha an ruah cang mi si. Hi kum hnih hmanh a tling lomi caan chung te hin tampi milu an karh cang i hi nu pin lei ah zeitiang dah kan va rauh rih lai minung karh rih. Cucaah cun min milu zong khin a kan khuhchilh an khuh Chinmi hi a kan khuhchilh te lai ti khi a fiang ngai. Le Paletwa cu makha kha AA nih Paletwa lak na timh ning si. Hriamnam hin atu hi an hriamnam thazaang an lak cang cu mu. Asinain hmailei dothlen a dih hnu ahcun hriamnam thazaang in si ti loin mipi duhnak in lak thai an i timhmi kha si. Mah cucu keimah pumpak ka hmuh ning si. Zeiruang thla milu, zeiruang thla amah Yakhan miphun kha an luhter thluahmah hna timi khi ka tuak tikah a donghnak hi a donghnak hi ka hmuhmi cu cucu a si lai tiah fek tein ka zumhmi le ka hmuhmi cu ma cucu si. Milu tampi lak minung tampi lak lak i hmailei ah hriamnam thazaang si loin mipi duhnak hmangin Paletwa hi Yakhan ram ah talh thai dingin ma cucu an i timhmi si ko ti kha keimah nih cun ka hmuh ning si. Le mi cu hmailei ah a si maw si lo ti cu tak na a si maw si lo ti tu cu tuanbia nih bia a chim te dingmi kha si. Le hi zawn ah hin Paletwa hi kong ah hin a CB hi van telh lo awk a ṭha lo i le tampi nih cun CB kong a CB ruangah Paletwa han kan sung a ti bantukin a ṭialmi le a chimmi zong an um pah len. Le Paletwa kongkau ah hin cun CB hi ka cu mawh ka phurh lem hna lo. CB he rak CB he rak um hlah sehlaw CB he rak um hlah sehlaw Paletwa khi Yakhan nih khan a lak thotho lai. A lak thotho. Amah belte cu atu bantukin Paletwa Yakhan nih anmah ram ah canter ding an zuam cuahmah mi a hmu lo bantuk a thei lo bantukin kan umter i Paletwa mipi nih an tuar cuahmah mi nganfahnak, lungfahnak, harnak, sannak vialte hna zong a hmu lo a thei lo bantuk tein kan umter mi tu kha cu a lung cu a fak ngai. Paletwa hi thongkhat le thonghnih le hleinga thonghnih le hleinga lio tein AA nih an rak hmunhma an rak khuar cangmi si. Cucun CNF zong nih hin voi tampi meeting an tuah i Paletwa hmunhma khuar hlah u, kahdohnak tuah hlah u ti hi statement an rak chuah lengmang. Statement rak chuah lengmang mi si i AA nih khan an rak ngai lo. An rak ngai lo. Atu tiang khi hmunhma an khuar thainak kha a si. Le cucaah cun ka langhter duh bikmi cu atu ningin kan kal ko si ah khan cun Paletwa cu kan sung thai lai ti khi keimah ka hmuh ning si. Atu han bia ka theih ning ahcun Paletwa khi an cheu viar cang ti si. An cheu viar cang i hika lei hi nan nih nan co lai, hika lei nan co lai ti kha anmah AA le hawikom pawl nih khan an cheu viar cang ti kha thawngpang cu ka theih nain fiang tein fehter khawhmi cu a si lo. Na a dik men lai tiah ka zumh. Le zei va si hmanh ah Paletwa khi za a za a si lo hmanh ah khin za ah 80 kha cu a hmunhma khi mu a hmunhma kha za 80 khi cu kan sung kan sung ko lai atu ning si ahcun. Le zei ruang thla mah hihi AA cungah hin Chin miphun tampi hi kan lung a fah zei ruang thla pahnihnak kan ral a si tiah kan ti lamang kan ti si ahcun SAC ralkap kha kum saupi in rak um nain Paletwa cu Kawlram a si Chinram chungin Chinram a si lo kan ram a si tiah an rak ti bal lo. A fawinak cun kan hmunhma kha an kan chut lo. An um an kan uk. Harnak kan pekmi zong tampi um ko lai nain Paletwa kha an kan chut lo. Atu tu cu AA nih an uk tikah atu ning kal siak ca kan chuh thai la. Paletwa kha za ah 80 cu a hmunhma vialte kan sung thai lai. Khi tluk in a biapimi Chinram ṭhanchonak caah a biapimi hmunhma khi kan sung thai lai ti khi keimah ka hmuh ning si. Kan khamh kho ti ding ka zum lo. Chin miphun hi kan lungrual taktak i atu bantuk i ṭhen nei nuai in um loin i lungrual taktak i kan um i kan ṭhawn tu si ahcun hmailei ahcun hriamnam thazaang zong in lak ṭhan khawh zong cu a lam cu um men hnga. Sinain atu ning in kan ṭhancheu ning hin cun a zeiti hmanh in Paletwa cu kan khamh kho lai lo ti khi ka hmuh ning. Hmailei zong ah um seh atu ah Paletwa mi Yakhan miphun an karh tuk cang, an tam tuk cang i an tam chin thluahmah lai. Mipi duhnak an lak tik zong ah mipi duhning zong in Paletwa khi kan sung te ko lai ti kha keimah ka hmuh ning si le ngaihchia ngai si. Le mah te cu tuten cu kan hrawmh khawhmi si seh law na hmuh ning na ruah ning ṭha tein comment ah khan nak ṭial ve ding ah khan sawm kan duhmi si. Video dang ah kan tong ṭhan ten halai nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ngei.